Dechreuais i ma ar yr 8fed o Gorffennaf 1985. Wy'n gofalu ar ôl y ffarm, yr anifeiliaid a wneud y gwaith papur a bob beth sy'n ynglwm â'r ffarm. A wy'n credu bod wy'n enjoyo'n swydd. Wedd y ffarm yma, mae e'n un o ffermydd y stad y Plymouth. Mae wedi bod yma eriod. Mae lluniau mynd nôl o Dr Pete yn siarad cyn iddo fe ymddeol a wedi Defed Llanwennog, da ni nôl ma yn y 60au. Mae gwartheg Defed a moch gyda ni yma a ni'n ffarmo rhyw 300 o erwe. Ni'n cadw rydiau traddodiadol Gymreig, ni'n cadw gwartheg Dion, Defed Llanwennog, Defed Mynydd Sir Fesyfed a Defed Dion Cymreig a moch Cymreig. Mae'n neis i ni gadw'r brydau traddodiadol yma i ddangos y teip o anifeiliaid bydden nhw wedi cadw blynydde nôl. Gwmeron ni rhagor o dir mlaen yn 2010 a 2011 a lan i hynny rhyw 2-2 buwch wedd gyda ni yma. Ond ni nawr ar hyn o bryd mae just o dan 100 o wartheg Dion dyn ni'r o lloi bach reit lan i'r gwartheg. I ni just wedi cael y canfed llo yma. Ni wedi dechrau os 5-6 mlynedd, falle bod mwy, ni wedi bod yn gwneud lamcam bob blwyddyn a mae hwnna wedi bod yn boblogaidd iawn. A ni'n cynnal cyrsiau wyna i bobl a mae rheini wedi bod yn boblogaidd. Ni hefyd wedi bod yn gwneud cyrsiau rigi claw a mae rheini'n boblogaidd so mae bobl yn gallu gweld y teip o waith i ni yn wneud yma. Wel, mae diddordeb tractors a hen beiriannau wedi bod â fi ddar o'n i'n bach. Ar un amser, we rhyw 14 o tractors gwn, maen nhw wedi mynd lawr i ryw 7 tractor a mae 3 hen gar gyda fi. Heddi mae'r Austin gyda fi, Austin 12.6 Harley, a mae hwnnw'n mynd nôl i 1932. A wy'n iwso fe dorno neu ddoi yr wythnos, pan does dim shows i gael lenni, so mae rhaid defnyddio fe nes dim pwynt i gael e. Mae bob dydd yn wahanol. Falle bod chi'n neud yr un fath o job fel ffenso neu rhywbeth, ond mae'r tywi yn wahanol. A mae chi ddorno, chi wedi cael digon o'r tywi glyb. Ond wedyn pan chi'n cael dorno fel heddi, does dim well lle i weithio.